OLB a inisiá un proyekto di 14 siman pa limpia i drecha tereno di gobièrnu banda di kompleho deportivo na Playa. Durante añanan di uso sin pèrmit, a krea situashonnan ku ta frena e seguridat di bishitantenan. Outoridatnan ya a reuní ku e partidonan pa yega na un solushon pa Boneiru. Sherman Blanken, hefe di departamento di proyekto i task force, ta duna mas detaye. Den e kuadro aki, Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei a inisiá un proyekto nobo kaminda ku nos ta bai atendé ku e problemátika, e infrakshon ku ta tumando lugá riba tereno di stadion di Playa. Asina ta, momento ku mi menshoná infrakshon, ta importante pa bisa tambe ku e tereno kaminda nos ta pará aktualmente ta ketu bai tereno di gobièrnu. E ta domeingrond ku durante añanan tin diferente partido a kuminsá hasi uso di dje i ta hasiendo uso di dje sin pèrmit di un manera ilegal. Den kuadro di esei, e punto mas prinsipal ku nos a tuma nota di dje, nos a haña señalnan for di komunidat i tambe ku nos ta pensa ku epa esaki nos no por laga e sigui sosodé i tuma lugá, ta e parti di siguridat, e veiligheid ku na momento ku personanan ku ketu bai ta hasiendo uso di e kompleho deportivo bin na e sitio i ta nan enkontrá ku diferente artefakto i movishon di makineria etsetera ku tin peliger huntu kuné. Den kuadro di esei nos a sondia e tereno kompleto kiko tur tin riba dje, kiko ta tumando lugá i di ki forma ta e mihó manera pa nos bai atendé ku esaki. Bisando esei, mi tin ku indiká ku último dos simannan nos a sinta na diferente okashon ku diferente dje partidonan ku tin ophetonan riba e tereno pa asina nos por a splika nan di un manera personal kiko e intenshon ta, kiko e meta ta i kiko e resultado ku nos ta deseá ta na final. E ta un proyekto ku tin un tempu stipulá di 14 siman. Mi ta bisa mesora ku esei ta e tempu stipulá loke ta deseá, pero na momento ku segun kosnan ta avansá i desaroyá nos ta wak okey e ta kanando segun plan, nos ta on track ke tu bai, tin kaminda ku nos mester hasi ahuste pa asina huntu ku e partidonan nos por yega na e solushon ku eigenlik Boneiru kompleto ta wardando riba dje pa años kaba. Tresiendo e tereno bek den su estado original pa loke ke lo wòrdu destiná p'e, nos ta kere ku komo direktorado pero tambe kon komo entidat públiko nos ta aportá ke tu bai na e toegankelijkheid di e kompleho deportivo pero prinsipalmente e siguridat ku nos ke brinda tur hende aki na Boneiru. Tantu esnan ku ta bin hasi uso di e fasilidat deportivo, esnan ku tin ku hasi uso dje tereno, e tereno nos ke hib'é bèk den su estado original pa asina engrandesé seguridat i e toegankelijkheid pa tur hende. Pa garantisá seguridat i kòntròl pa durante movishon di mashinnan pisá, OLB ta pidi pa drenta den kontakto na number 790 0707 promé ku kita e ophetonan for di e tereno na Playa. E departamento lo yuda i guia e proseso pa reorganisá e tereno na un manera responsabel i sigur pa tur. Sherman Blanken, hefe di Task Force di OLB, ta amplia. Nos, na momento ku nos a sinta ku diferente partido, esei ta un dje puntonan di preokupashon, di atenshon ku a bini dilanti. Anto e ta algu ku komo gobièrnu di Boneiru ya kaba tin intenshon un par di tempu kaba pa asigná i stipulá un tereno ku ta mas apropiá pa loke ku mester tuma lugá. Den kuadro di esei ya kaba nos a kuminsá ke sondeo na unda si lo por bin kiko tur mester hasi pa asina ei ku nos por stipulá un tereno pa asina yama containerhaven, container depot, di moda ku Tur lokual ku mester tuma lugá ku karganan ku ta drenta Boneiru den forma di konteiner, kran etsetera, tur lokual ku drenta ta bai ta na un manera mas kontrolá, mas organisá anto mas safe prinsipalmente. Menshonando e aspekto di siguridat ku nos ke engrandesé i trese bèk riba e tereno, nos a bini ku e manera ei Di moda ku nos por yuda tambe na momento ku tin movishon, trabounan tumando lugá, nos tambe por yuda. Pensa riba por ehèmpel, tin kosnan ku mester wòrdu mové kaminda mester zet af sierto área òf mester regulá tráfiko. Anto den kuadro di esei nos a pidi pa tur hende ku ta bin move i kita nan kosnan. Si nos mira nos tin botonan pisá kaminda un kran probablemente lo mester bin traha. Na momento ku esei ta bin traha bo tin ku pensa ku epa, bo sa tin trafikashon tumando lugar rònt dje, mester zòrg perkurá tambe pa e bai na un manera safe. Anto den kuadro di esei tres dia promé ku nan bin kita lokual mester wòrdu kitá, nos a pidi pa tuma kontakto ku nos pa nos por tei ter plaatse i yuda guia henter e proseso na un manera safe i responsabel. Sí, en berdad tin diferente kompania, instansia hasiendo uso di e tereno, un mas grandi ku otro. Anto en berdad nos por mira tin kosnan di kompania, di empresa, pero tin kosnan privá tambe. E boto lo tin un doño úniko. En berdad nos ta mira tin klinkersnan tambe ku den e dianan benidero lo wòrdu remové. Tin te maken ku trabounan di infrastruktura den nos sentro di siudat. Dus asina i tur partido sin eskluí ningun nos ta bai atendé i aserká nan i atendé ku nan pa asina di un manera hopi fásil den kolaborashon ku nan nos por yega na limpiesa di e tereno ku un bia mas mi ta bisa ta pa engrandesé e siguridat riba e tereno i hasié aksesibel na un manera safe pa tur hende ku ta habitá na Boneiru. Anto en berdad mi ke hasi un lastu yamada pa tur persona manera e komunikado di prensa ku nos a saka ta indiká, un yamada na tur hende ku tin kosnan riba e tereno aki, por fabor kuminsá hasi trámitenan pa bin kita i remové esaki. Tumando kontakto ku nos na number shete nobenta sero shete sero shete. Einan nos ta traha un palabrashon, nos ta traha un afsprak, nos ta bini huntu, nos ta wak ta kiko mes wòrdu remové, anto ora nos ta zòrg pa esaki tuma lugá na un manera safe i responsabel.